Shalom. Kayaknya masih kurang semangat nih. Kami sapa sekali lagi ya. Shalom. Luar biasa. Kami juga sapa jemaat yang ada di rumah. Shalom dan selamat pagi buat kita semuanya. Pada pagi hari ini kita masih diberi kesempatan untuk kita bisa beribadah di tempat ini. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita patut bersyukur karena dalam satu minggu ini kita dapat lalui dengan penuh sukacita. Kita juga patut bersyukur kita masih bisa hadir di tempat ini untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Dan mari kita pastikan ada nama kita dipanggil ketika Tuhan datang untuk kedua kali di dalam kumpulan orang-orang yang percaya. Maka dari itu, mari kita bangkit berdiri, kita mau angkat satu pujian, Bila Sangkakala, Bila Bunyi Sangkakala. Mari kita bertepuk tangan. Mari kita katakan, bila zaman ini lalu pada hari kiamat. Bila zaman ini lalu pada hari kiamat, bila sangkakala Allah terdengar, bila orang yang selamat berkeliling tahtanya, bila namaku dipanggil ku ada. Mari kita katakan sekali lagi, bila zaman ini berlalu. Bila zaman ini lalu pada hari kiamat, bila sangkakala Allah terdengar, bila orang yang selamat berkeliling tahtanya, bila namaku dipanggil ku ada. Bila bunyi sangkakala, bila bunyi sangkakala, bila bunyi sangkakala, bila bunyi sangkakala ku ada. Biarkan musik memuji nama Tuhan, kita tetap bertepuk tangan. Mari kita katakan, bila zaman ini lalu pada hari kiamat. Bila zaman ini lalu pada hari kiamat, bila sangkakala Allah terdengar, bila orang yang selamat berkeliling tahtanya, bila namaku dipanggil ku ada. Bila bunyi sangkakala, bila bunyi sangkakala, bila bunyi sangkakala, bila bunyi sangkakala ku ada. Bila bunyi sangkakala, bila bunyi sangkakala, bila bunyi sangkakala, bila bunyi sangkakala ku ada. Bila bunyi sangkakala ku ada. Beri kemuliaan buat nama Tuhan. Jemaat, kami persilahkan duduk kembali. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita ada saat ini itu karena kasih setia Tuhan. Kita juga ada saat ini itu karena penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Maka dari itu, jangan sia-siakan waktu yang Tuhan berikan buat kita, karena hidup kita adalah sebuah kesempatan. Kesempatan untuk kita selalu memuji nama Tuhan, kesempatan untuk kita selalu menjadi berkat bagi sesama kita. Maka dari itu, mari kita angkat satu pujian, hidup ini adalah kesempatan. Mari kita katakan, hidup Ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Biarkan musik memuji nama Tuhan. Kita imani bahwa hidup kita adalah kesempatan. Kesempatan untuk kita selalu melayani Tuhan. Kesempatan untuk kita selalu menjadi berkat bagi sesama kita. Jangan pernah kita menyia-nyiakan waktu yang ada. Marilah kita hidup, hidup kita di dalam Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi Bila saatnya nanti, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah janah selamat wari Minggu. Bage pe selamat datang i bas kebaktin Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanan momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Runggun gereja enggo ngaloken persembahen persepuluhen, pengataken bujur, janji iman ras kerja rani. Bagi si enggo tersena gelarna i bas momo. Melunasi kerja rani bage pe janji iman, makana sekali nari ipindoken kami gelah silunasi, sebab tahun 2022 enda live streaming. Si mengisi pujin i bas kebaktin malam Natal tanggal 24 Desember, e me kategorial Mamre ras Permata. Si mengisi puji-pujin i bas kebaktin Natal tanggal 25 Desember, e me kategorial Moria ras Saitun. Berita PWG. I bas kebaktin Minggu tanggal 11 Desember 2022, ilakoken ngawanken khusus man sinaturanta Rohana Ester Manurung, janah kebaktin persikapen ilakoken i bas wari Selasa tanggal 6 Desember 2022 pukul 17 WIB secara tatap muka i gereja. Berita diakonia. Dalam rangka menjelang Natal, bage pe malam tahun baru gerejanta, e makana gerejanta mengadakan aksi Natal untuk warga sekitar gerejanta enda, e maka emkap pembagian bingkisen si ilakoken tanggal 9 Desember 2022 jam 2 WIB i pelataran gerejanta. Berita sekretariat, man banta kerina pengurus PJJ kategorial seksi ras bidang-bidang, maka program kerja tahun 2023 si lit bas perubahan i bas sidang pleno tanggal 24 ras 25 November 2022 banci iserahken ku sekretariat si melawanna Minggu tanggal 11 Desember 2022 gelah banci isusun mulihken menjadi buku program kerja tahun 2023. Program banci ikirim ku email si enggo tersulit i bas momonta. Runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen bage pe selamat ulang tahun perjabun man senina turangta si merayaken ulang tahun i bas tanggal 4 Desember seh 10 Desember 2022. Alu ertambahna usia ketubuhen bage pe usia perjabunndu kerina, maka ertambah-tambah ka pe pasu-pasu Tuhan ras keriahen ukur man bandu kerina. Dibata si tetap si masu-masu kam si merayaken ulang tahun kelahiren bage pe ulang tahun perjabun. Enda me penakanen momo man banta kerina, bujur, makana mari sibengketi bas kebaktinta. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Yesus ku doni enda. Bagi kalak Israel, si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseran pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent e me, nggeluh alu sabar dingen megenggeng Tuhan Pedas Mereh. 1 dan 3, kam Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng Pujin man Dibata si itimai manusia, Jesaya 9 ayat 2 seh 7. Terpujilah Tuhan, sabap Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen isalsaliNa alu terang si harhar. Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sabap Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranatha, Maranatha, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sabap Ia me pengarapen nggeluh, si mereken kemalemen ate dingen petap ukur i bas doni si gelap. Maranatha, Maranatha, Tuhan pedas me reh. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bagi Kam reh man kami jadi terang, jadi dame janah jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap paguh i bas pengarapen kami nimai kerehenNdu. Amin. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nari nomor 399, bait 1 ras 2. Mari surang muji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O surga doni ersura-kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia, la erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurang meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuralah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata, ersura dage kita kerina. La erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurang meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Kinata kegeluhen manusia, Johanes 8 ayat 11 seh 12. Aku me Tuhan Dibatandu, si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sabap Aku kap si nerangi geluhndu. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben geluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Dibata nari. Megati pe perbeben erbahan kita talu i bas erpengarapen seh maka kita ndauh ras Tuhan, jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami, maka megati kami la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tuhan, alemi min kami. Turang ras senina, rusur kebiaren engkuasai kita asangken padan Dibata. Piah dungna nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami, megati itundalken kami padan ras kebujurenNdu, jenari ikutken kami pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng, paksa teneng. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 440 bait 1 ras 3. perpulungen tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, gelah tetap ersikap ras megenggeng nimai kerehen penampat i bas Dibata nari. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah. Uji Iblis e me kam, tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu, seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. Keluaren 2 ayat 10. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padan Dibata, e maka sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 402, bait 1 ras 3. Pengogen Kata Dibata bagen si pemena ibuat i bas Masmur 24 ayat 1 seh 10. Masmur Daud. Tuhan kap si mada doni ras isina kerina. Tuhan kap si maba pertibi ras nggeluh i je. IpajakkenNa palasNa i bas lawit si mbagesna, ipantekiNa i babo lau si mbages si lit i teruh doni. Ise kin metunggung nangkih ku deleng Tuhan, dingen bengket ku bas rumahNa si badia? E me kalak si bersih perukuren ras perbahanenna, si la ersumpah guak ntah nembah man gana-gana. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan kap. Keadilen Dibata engkelini ia. Bage me kalak si reh nembah man Dibata, kalak si reh ku adep-adepen Dibata nu Jakup. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si pemenang i bas perang. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan si pemenang, Ia me Raja Mbelin, Ia me Raja Mbelin e. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya! ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa kami, i bas wari Minggu enda, e me Minggu Advent si peduaken, kami tetap denga ibereken Tuhan gegeh kesehaten si ertambah-tambah kempak kami. E maka ipuji sembah kami Kam i bas wari Minggu enda, janah sura-sura kami ngaloken Kata Tuhan, erkuasa dingen ngerana Kam Dibata Bapa kami, gelah terang Kata Tuhan tangkas man kami, dingen ipengasup Tuhan kami lako ndalankenca. Enda Bapa toto kami, endesken kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Advent si peduaken enda ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitap Pilipi bindu 1 ayat 3 seh kari ayat 11. Padan si Mbaru, Kitap Pilipi, bindu 1 ayat 3 seh ayat 11, enda iogeken alu secara tunggal bagenda kata Tuhan. Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Kuingetkenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah, tangtangna nari seh genduari. Bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli, si enggo ibenakenNa i bas kam seh ku warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam. Sabap kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku. Subuk genduari asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga mpertahanken ras mpeteguhi Berita Si Meriah e alu tutus ate. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta. Gelah ietehndu milihsa apai si mehulina. Alu bage bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus, reh peduakaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli, si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerina i bas rumah pertoton enda. Mejuah-juah ka pe man bandu kam kerina kekelengen kami si lit i bas jabuta masing-masing. I bas wari Minggu enda, Advent peduaken, pengarapenta maka kita tetap sehat mejuah-juah, gelahna kita banci terus bereken Dibata kesehaten, gegeh, hikmat, kepentaren guna kita ngalo-ngalo peringaten ketubuhen AnakNa Yesus Kristus bas wari Natal enda. Kekelengen ni Tuhan, I bas Minggu Advent si peduaken enda, e me masa-masa nimai-nimai kerehen Tuhan, baik nimai wari Natal, bage pe nimai wari kerehenNa si pedua kaliken ku doni enda. Janah uga i bas caranta e me nimai. Apakah alu saber kita nimaisa atau sipilih dalanta sekalak-sekalak bagi perukurenta? Sebab hidup ini adalah pilihan nina kuan-kuan. Jadi, memang adina memilih merupaken e me suatu kebebasan, tapi perlu siinget bahwa kerina si ipilih kita tentu maba dampak ku bas kegeluhenta. Apapun yang kita pilih, pasti punya dampak terhadap kehidupan kita. Janah harus kita bertanggung jawab atas kai si ipilih kita. Alu bage maka sebagai anak-anak ni Dibata, tentu ateta milih si terbaik. Tidak ada kita yang memilih yang tidak terbaik. Terlebih-lebih e me i bas ngalo-ngalo kerehen Yesus si pedua kaliken. E maka sekalenda kita iajuk guna kita banci milih si mehulina i bas kegeluhen enda. Matthew Henry e me sekalak teolog si terkenal, ia pe sekalak penulis buku tafsiren, maka i bas sada buku tafsirenna ia menulisken, e me i bas judul bukuna Saya Bersyukur, maka ia kebenen sejumlah sen. Namun dia memilih guna ia tetap ngataken bujur man Tuhan. Tentu lit alasenna ma bage. Tentu lit alasenna, sebab adina bene sen ningen jarang-jarang nge kalak ngataken bujur man Dibata. Pasti nge gelisah gusar panasen tanpa olahraga. Ma bage. Jadi lit piga-piga alasenna si pemena, si bene e me ma sen labo kesah. Menurut pengertinna. Sehingga dia menemukan sesuatu yang tetap disyukuri, yaitu bahwa dia masih hidup. Berarti lit denga kesempaten guna ngelai Tuhan. E maka alasen si peduaken, erkiteken kalak si deban si muat senna, labo ia si muat sen kalak si deban. Jadi kalak si deban nge si muat senna, labo ia si muat sen kalak. Jadi i bas keadaanna si kebenen pe tetap ia ngasup ngataken bujur, terlebih ia labo kebenen anugerah Tuhan, seh maka ia harus ndabuh ku bas dosa. Jadi Matthew Henry memilih guna bersyukur i bas keadaan si la bagi ukur. E maka uga kerna kita i bas kegeluhenta. Kata Dibata sekalenda mabai kita milih si mehulina i bas geluhta. Mari dage si perdeteken i bas e me renungenta i bas paksa enda. Kekelengen ni Tuhan adi si perdeteken ndai e me i bas invokasiota. I ja e me turi-turin kerna Jesus ras diberu Samaria. Percakapen Jesus ras diberu Samaria enda, enda lit si menarik. E me kerna uga lagu langkahna si la ncidahken, lagu langkahna la ncidahken si mehuli. Tapi tek ia maka Mesias e reh janah mpetangkas kerna uga keleng ate Dibata man kerina jelma. La iarapna Mesias e enggo ras ia. Sedekah enda si begina hanya begi saja. E maka arah turi-turin enda sieteh maka kalak si ernalem man Tuhan si tek alu dem pengarapen man Dibata, labo itadingken Dibata. Bagem diberu kalak Samaria enda, enggo jumpa ia ras Mesias, langsung isaksikenna i lebe-lebena Mesias e. Ercakap-cakap ia nina, saksikenna man kerina kalak. Dungna terjadi i bas diberu e pertobaten erkiteken enggo jumpa ras Mesias si sedekah enda, si begina tapi la tandaina. Dungna ia sendiri jadi si pembarkenca. Ertina bahwa diberu enda erkite-kiteken kehadiren Kristus enggo jumpa ras ia, maka mau tak mau ia e me mengakuken kerina kai kesalahen ras kelepaken i bas kegeluhenna. Ertina lit pertobaten, hidup baru, e me i bas kegeluhen diberu Samaria enda. Dan dia bukan hanya memilih untuk menerima saja, tapi menjadi e me perberita si meriah, walau pe langsung lit tantangan. Orang tidak langsung percaya dengan apa yang dia beritakan. Tapi ngerak kapna, meriah kapna, sukacita ia, terus lakokenna. Em kapndu pilihen si tepat e me si ilakoken i bas diberu Samaria. Artina bahwa adi enggo jumpa kita sidahi Kristus e, maka kehadiren Kristus e kepeken mereken kegeluhen si mbaru. Kegeluhen si mbaru enda teraplikasi i bas kita, e me nehken Berita Si Meriah. Bage pe e me siidah i bas ogenta. E me Masmur Daud, Masmur puji-pujin piga-piga penafsir ngatakenca maka bahwa enda biasana iendeken e me Daud, tupung ia e me melakukan ibadah, naruhken peti perpadanen ku bas rumah pertoton. Jadi, bagi si enggo pernah terjadi si ipindahken Daud peti perpadanen e ku Jerusalem, enda siidah i bas kitab 2 Samuel bindu 6 ayat 12. Jadi, i bas si e sada kemegahen i bas Daud, sehingga dia menaikkan, ipesehna, ipenangkihna, e me Masmur ende-enden pujin man Dibata si meganjangna, Dibata si mulia, adil dingen bujur i bas perbahanenna. Igejapken Daud uga adilna dingen bujurna, e me perbahanen Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna, terlebih-lebih nandangi ia. Daud tek maka adi peti perpadanen e ndauh i bas bangsa Israel, maka Dibata pe nadingken bangsa Israel. Jadi, erkite-kiteken bangsa enda bangsa pilihen Tuhan, alu bage maka peti perpadanen la banci lang, e adalah sada hal si harus e me ipesikap. Jadi, bagem Daud sebagai sekalak raja, tapi ia raja si cukup-cukup setia guna mpehagaken Dibata, sehingga ia ngelakoken ibadah puji-pujin guna naruhken peti perpadanen bengket ku bas rumah pertoton. E maka Daud ersura-sura guna majekken rumah pertoton i Jerusalem, tapi la ibereken Dibata kesempaten guna ia majekkenca. Jadi sura-sura Dibata Salomo si majekkenca, sebab rumah pertoton e lambang kehadiren Dibata. Jadi em idah e me Daud uga keadilen Dibata. La ia e me megendek ukurna i bas keputusen si ibahan Dibata, tetapi i je e me idahna uga keadilen Dibata i bas kegeluhenna. Jadi bagem kita kin pe i bas kegeluhenta. Kita i bas kegeluhenta maka arah kegeluhen si mbaru, arah pertobaten, maka banci siidah e me uga keadilen Dibata i bas kegeluhenta. Jadi labo e me adina sikap ras seh totonta e makana siakap e me keadilen Dibata. Adi sukses mbue senta, naik terus jabatenta, la lit perbeben, em siakap keadilen Dibata man banta. Ya. Da kam ma megati rusur adi lit, apalagi kalak si tutus ya, lit kalak si tutus ya i bas dahin pelayanen. Piga-piga kali reh perbeben bas kegeluhenna. Nah, jadi dia sempat juga bertanya, "Kenapa seperti itu bage? Adi enggo kudahiken usur dahin Tuhan." Kekelengen ni Tuhan, siidah e me i bas nats renungenta, maka perpulungen Pilipi enda e me perpulungen si pemena si ipajekken Paulus i Eropah, propinsi Roma i Makedonia. Adi siperdiateken i bas ayat si peteluken, "Kuingetkenca kam. Kuingetkenca kam." Cukup mbue e me perpulungen si arus inget Paulus. Tapi i bas si e itulisken Paulus, "Kuingetkenca kam. Kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam." Biasana kalak adi ngataken bujur, berarti ada sesuatu hal kebaikan yang pernah diterima. Labo pernah kalak e me megelut banna kita bujur ninta man bana. Secara manusiawi, maka adi lit kalak erbahan si mehuli man banta, apakah dia mempertemukan kita dengan orang yang bisa menolong kita? Apakah dia pernah menolong kita, e me i bas sada-sada hal nandangi pendahinta? Dah. Tentu e dah kam dampak sehingga kita harus ngataken bujur man bana. Bagem Paulus pe, "Kuingetkenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina." Paulus mencontohkan bahwa ertoto alu la erngadi-ngadi. "Tep-tep aku ertoto kerna kam." Pentingnya i je e me maka kita harus ertoto i bas segedang-gedang kegeluhenta, gelahna banci kita nggejapken e me uga lias keleng ate Dibata man banta, sehingga lit kin pe kalak pakeken Dibata guna erbahan si mehuli man banta, ngasup kita ngataken bujur man Dibata erkiteken ia ras man bana. Tentu kalak si erbahan mehuli man banta la banci e me la sikataken bujur man bana, walau pe sekecil kai pe e me kai si bahanna. "Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur." Adi nandai e me i bas ayat 3 kukataken bujur, e maka sipeduaken ayat 4 alu meriah ukur. Artina dah kam i je sukacita Paulus e tuhu-tuhu luar biasa erkiteken sesuatu hal. Adi siperdiateken ayat si 5 maka ikataken, "Nginget kam, kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah, tangtangna nari segenduari." Seh ayat 6 ras 7 pe enda e me isingetken Paulus i je. Ndai i bas ruang persikapen maka isingetken pertuata ndai, enda pendetanta sanga i Bali waktu kita serayan ku Bali nina. E makana ia nikapken gulenta e me babi panggang nina. Mungkin adi bas kami, menurut kami itu adalah sesuatu hal yang wajar dan sesuatu hal, kai si ban kami, sesuatu hal yang masih kecil, yang seharusnya bukan yang harus kam ingat begitu lama, bage. Tapi kugejapken maka tep-tep apai pe bage, termasuk kai si kataken pertuanta ndai. Aminna gia e sesuatu hal yang kecil menurut kami, tapi kepeken kai si ingetndu e, walaupun kami sudah pindah dari Denpasar ke Karawang, Karawang ke Tiga Raksa, ternyata ingetndu lalap. Ingetndu lalap. Jadi sada terharu keriahen man kami bage. Apalagi Paulus, bagem keriahen Paulus ateku. Paulus ia ngejapken e me maka kuinget kam nampati aku i bas ndahiken Berita Si Meriah tangtangna nari seh genduari. Dan kita lihat, e me maka siidah bahwa Paulus enda i bas ayat 7 dia ia posisina i bas penjara. Tapi la erngadi-ngadi e me perpulungen enda guna tetap e me mperdiateken Paulus. Jadi banci siidah i je bahwa kitab Pilipi enda si itonjolken i je e me perpulungen Pilipi. Ertina bahwa perpulungen Pilipi enda tuhu-tuhu enggo cukup dewasa i bas e me kegeluhen, kiniteken ras perbahanenna. Adi siperdiateken e me i bas kitab Pilipi enda. Enda pe jadi penjemba man banta kerina perpulungen ras serayan. Uga kita banci ngusih teladan perpulungen Pilipi. Sada e me kemegahen, sada kebanggaan, adina e me iinget kalak, iinget i bas pertoton kerna kiniulin erkite-kiteken ulih pertumbuhen Kata Dibata. I bas perpulungen e nari, i bas kita nari. Jadi, bagem e me si isaksiken Paulus i jenda. Sebabna perpulungen Pilipi melala hal e me si isampatina i bas mendukung Paulus. Ya, banci saja dalam soal pangan, kebutuhan yang lainnya, termasuk pelayanan pe. Termasuk pelayanan. Sebab maka siidah e me ikatakenna, "Bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli si enggo ibedakenNa i bas kam seh ku warina Kristus reh mulihken." Artinya maka la ola erngadi-ngadi. Kuinget kam lalap janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam. Sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku. Subuk genduari asum aku i bas penjara bage pe nai asum aku bebas denga mpertahanken ras mpeteguhi Berita Si Meriah e alu tutus ate. Artina lit suatu kenangan i bas e me perjuangen nehken Berita Si Meriah antara kerjasama perpulungen ras e me Paulus. Ras kin pe uga kalak enda ngejapken lias ate Dibata si enggo ialokenna i bas perjuangen guna ndahiken dahin Berita Si Meriah. Banci saja sigejapken mungkin nai kam si memperjuangken mbarenda e me i bas bena-benana perpulungen i Runggun Cengkareng, uga e me nai, ya, suka dukana i bas kam memperjuangken perpulungen, ngelitken perpulungen e, bage pe ngelitken rumah ibadah ras prosesna kerina. Rikut pe e me janah idahndu uga e me selanjutna genduari perkembangan-perkembangan si genduari enda. Ternyata kai si ilakokenndu i bas ulih e me ndube pelayanen enda terus erbuahken si mehuli. Janah genduari terusken e me serayan ras perpulungen si genduari berjuang, terlebih i bas situasi pandemi Covid yang belum selesai seh genduari. Eedah kam perjuangen kap kene. Radu ras kam ras serayan kerina berjuang. Lang dah kam pamana lang, ia kai kin nina serayanna, gelah ola kita nterem ku gereja tena. Ma banci saja kandu sektor si enda, sektor si enda, ula rumah nari, enda jenda nari. Ih, kai kin nina, banci saja kandu. Itu artinya tidak sama-sama e me guna berjuang untuk e me kepentingan ras-ras. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku. Ya. Jadi enda pe e me uga keriahen ras ingeten Paulus erkiteken perpulungen e. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. E maka itekanken Paulus, "Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak." Dah kam lit kang kalak, puji-pujikenna kita, labo situhuna bas ukurna nari. Puji-pujikenna kita ban lit sura-surana. Ban kita sikap denga kedudukenta. Ban kita mbue denga senta. Pagi lanai lit senta, lanai kita perdiatekenna, lit kang, bage ma bage ia. Kita la bage mikin ringgit kalak Kristen. Pagi, sentabi aku umpamana ketua runggun en, lanai ketua runggun, lanai ka e me si anggap, bagem ia umpamana, lang dah kam ma labo ka bage ia. E makana i je Paulus menyatakan alu dia menekankan i je, "Dibata saksingku maka kai si kubelasken e la guak." Labo e babah, labo terjeng babah, tapi bas ukurku nari. Ketulusan hati erkite-kiteken e me enggo igejapkenna uga pelayanan bersama-sama ras uga e me keleng ate si rehna i bas Tuhan si enggo igejapkenna ras perpulungen ras uga ulih e me kiniteken i bas perpulungen e nandangi ia. Jadi enda pe ningetken man banta, gelah kita pe banci erlajar melalui e me Paulus enda. Bahwa kita adina e me ngataken bujur ras kin pe erteman ras atau pe memujiken kalak si deban, la e me erkite-kiteken lit sesuatu hal. Tapi memang kin pe patut pujin e man bana. Memang kin patut kehamaten e man bana. Bage ia. Pujilah dengan setulus hati. Pujilah erkite-kiteken memang e kin jadi sikerajangenna alu dasarken kinitekenta. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata gelah ertambahna min keleng atendu janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta. Jadi Paulus la ngadi, terus ia notoken perpulungen, kita pe serayan sitotoken usur perpulungenta, apalagi tahun depan ini e me program gereja GBKP jemaat menjadi pelaku. Ya. Adi la akapndu sitotoken ras si jemba si motivasi, tentu banci saja jemaat usur menganggap bahwa dia bukan, kena saja pertua diaken e. Kami lenga beluh, kami la, kami cocok je ras si debanna nina. Pertotonku kerna kam e me ertoto aku man Dibata gelah ertambahna. Labo tetap je, tapi ertambahna. Semakin bertambah. La e me sebabna kegeluhen enda dah kam la biasana dah kam terus semakin bertambah, semakin berkembang. E maka keleng ate pe harus ertambahna, sebab keleng ate Tuhan pe ertambahna lalap man banta. Buktina dah kam piga tahun enggo Covid ndai dah kam labo e me ngadi kita i bas ibadah. Tapi terus tetap semangat penuh sukacita, erteken kai? Ertambahna lias ate Tuhan e man banta. Ertambahna keleng ate Tuhan e man banta. E makana itotoken Paulus, gelah perpulungen tetaplah min ertambahna keleng atena, rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu, ras pengangkan si serta. Jadi tentu e me lit i je keleng ate si ipeseh pe rikutken e me hikmat i bas pengertin i bas Dibata nari. Lang dah kam ma sentabi aku mbarenda, maka lit e me perpulungen, keleng ate man perbulangen nina, e makana perbulangen la enggo akapndu nampati ia ku juma, la lit tanggung jawabna, dahinna lalap erjudi ras mabuk-mabuken, keleng ate nina, maka upahna ngemo e man perbulangenna lalap. Tentu la pas bage, ma bage ia. Gelah ietehndu milihsa apai si mehulina, alu bage bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh pedua kaliken guna ngadili kerina manusia. Sehingga erbahanca perpulungen e ngasup milih apai si mehulina i bas keleng ate si isehken. Sehingga i bas kerehen Yesus pedua kaliken i bas wari pengadilen enda, maka tuhu-tuhu perpulungen e bersih. Tentu bage ka me e me sura-sura ras perayakenta i bas kegeluhenta. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Jadi, alu kita e me terus, alu perpulungen terus menerus, semakin ertambahna guna ngelakoken e me keleng ate ras nehken dahin Berita Si Meriah, maka itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Tambah kepeken biak-biak si mehuli i bas kita, adi la lit e me keputusasan i bas kita, guna setia erpengarapen ras la erleja-leja ngelakoken kekelengen i bas kegeluhenta. Jadi kekelengen ni Tuhan alu bage maka kita iajuk i bas minggu Advent si peduaken enda. Maka arah invokasio ndai iajuk e me gelahna kita terus mpemarken Berita Si Meriah man kerina kalak aminna gia e me i bas kegeluhenta lit perbeben ras tantangen. Walaupun kadang-kadang orang lain mengingat masa lalu yang tidak baik i bas kegeluhenta, tapi ula erleja-leja. Em e me sada sukacita i bas e me diberu Samaria, erkite-kiteken megahna akapna enggo jumpa ras Kristus. Ogenta e me ngajuk kita maka adi Tuhan la ras bangsa Israel e maka kai pe labo banci ibahan Raja Daud, e maka sadar ia Tuhan nge si nampati ia ope denga jadi raja. Bage pe kenca ia jadi raja, iupayaken Daud gelah Dibata tetap ras bangsa Israel, alu majekken rumah pertoton gia la gia e, e me Salomo anakna si harus mbangunsa. E maka kita pe sisadari maka labo kai pe banci siban kita adi la i bas Tuhan. Sebab sieteh maka melala kal tantangen si hadapi kita, tapi Tuhan Dibata si nampati kita, la lit si metahat. Tahun depan e me pemerintah sudah mengumumkan kerna krisis global. Tapi kalak Kristen la ia e me gentar i bas menghadapi, sebabna pandemi kin pe enggo me sihadapi. Tapi kepeken i bas Dibata la lit si metahat kerina e me banci ilakoken, idalani ras pertumbuhen kiniteken pe reh belinna i bas kita. E maka sue ras tema khotbahta e me milih si mehulina sope Kristus reh. E maka teklah kita. Sebagai anak-anak Dibata sue bagi si padanken Kristus, maka reh denga Ia peduakaliken. E maka nimai kita i bas kerehenNa si peduakaliken alu aktip. Guna kita pembarken Berita Si Meriah. Bersiap kita sada bulan nari kita memasuki program GBKP Jemaat Jadi Pelaku i bas pelayanen. E maka kita si pembarken Berita Si Meriah yang menjadi e me pelaku si tuhu-tuhu i bas dahin pelayanen enda. Dage mari ras kita ersikap katawari paksa pe, erjaga-jaga dingen ertoto, sebab wari Tuhan enggo ndeher, enda me si maknai i bas Advent si peduaken, i bas kita nimai kerehen Jesus, menyambut hari Natal gerejanta, bage pe kerehen Kristus si peduakaliken. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas lias ras perkuah ateNdu, KataNdu Bapa enggo ialoken kami. Tuhan, Kam Bapa si e me masu-masu KataNdu, janah pengasup Tuhan kami lako ndalankenca i bas kegeluhen kami, Bapa. Endam Tuhan toto ras pengarapen kami, i bas Yesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Perpulungen, mari ras kita tedis. Radu ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipaken ku kayu persilang, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkudur arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam. Ersikap kita guna kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen i bas Kitap Pilipi bindu 4 ayat 19, Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlun geluhndu. I bas kita nehken persembahen si puji Tuhan i bas Kitap Ende-endenta nomor 450. Endesken kami man bandu, kita i bas pertoton syafaatta. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, enggo ibereken Tuhan kesempaten man kami, lako kami banci nehken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Aloken dingen ipasu-pasu Tuhan persembahen enda gelah jadi gegeh dahin pelayanen gereja Tuhan. Bage pe Bapa si tading i bas kami, ajari Tuhan kami lako kami banci makekenca bagi si ngena atendu, sebab si lit i bas kami e kerinana i bas Kam nari, Tuhan. Ertoto kami, o Bapa, e me kerna kebaktin KAKR kami. Tuhan si masu-masu kebaktin KAKR enda, gelah kebaktin enda pe Tuhan tuhu-tuhu jadi persembahen si terbaik untuk kemulian gelar Tuhan. Pasu-pasundu guru KAKR, pelayan KAKR si ngelakoken pelayanen. Gelahna ia pe tetap semangat, penuh sukacita dingen ibereken Tuhan pengertin i bas Kam nari lako nehken pelayanen ras sura-sura Tuhan. Pasu-pasundu anak-anak KAKR, gelah ia pe Bapa semakin bertumbuh melalui pelayan KAKR si nehken kerina, e me pendidiken iman nandangi anak-anak kami. Pasu-pasundu gelahna kerina e me anak-anak kami enda banci menjadi generasi penerus gereja yang bertumbuh dengan iman i tengah-tengah gerejandu GBKP enda. Ertoto kami perpulungen si nehken persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, persembahen janji iman ras persembahen kerja rani. Pasu-pasundu Bapa, gelah persembahen enda pe banci jadi gegeh dahin pelayanen gereja Tuhan, janah ipasu-pasu Tuhan kerina perpulungenndu si enggo nehkenca, o Bapa, gelah ia pe ola kekurangen i bas ia enggo nehken persembahen enda, tapi ertambah-tambah e me pemere Tuhan nandangi ia, arah erbage-bage dampar kegeluhenna Bapa, janah si paling terpenting, ertambah-tambahna kedewasan kinitekenna ras ertambah-tambahna kengasupenna guna terus melayani Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami, e me rencana kebaktin Natal KAKR GBKP Runggun Cengkareng si lakuken i bas wari Minggu tanggal 11 Desember 2022 enda. Tuhan, tuhu-tuhu meriah dingen malem kel ukur kami, anak-anak kami banci ia Bapa, ermeriah ukur i bas ngelakoken wari Natal enda. Pasu-pasundu i bas persiapen-persiapen si enggo ibahanna kerinana, subuk pelayan KAKR ras anak-anak KAKR kerina, gelah banci Tuhan berekenna persembahen si terbaik untuk sebagai kado Natal nandangi ketubuhen AnakNdu Yesus Kristus enda, Bapa. Tuhan, ertoto kami kerna pemulihan kesehaten ras irawat i rumah, e me kekelengen kami Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras Bapa Rifel Ginting ras Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, e me kesehaten matana. Tuhan, la lit gegeh ras kengasupen i bas kami, tapi kuasa toto si penangkih kami alu ras-ras nandangi kekelengen kami enda, Bapa. Kuasa toto enda, Tuhan, tuhu-tuhu jadi ergegeh untuk pemulihan kesehaten man kerina kekelengen kami enda. E maka erkuasa Kam, Tuhan, arah Kesah Si Badiandu, gelah ipasu-pasundu kerina, e me subuk pangan inemen tambar pelayanen si isehken man bana, ras kin pe posisi-posisi i bas si gejapkenna kulana lit i bas pemulihan kesehaten, maka ipepalemNdu kerina Tuhan, iangkatNdu kerina penakitna, o Bapa. Bage pe ertoto kami ulang tahun ketubuhen ras perjabun kerina, e me i bas tengah-tengah perpulungenndu enda. Keriahen si mbelin nandangi ia, i bas Tuhan mereken denga, e me kepercayan i bas usia si bertambah man bana ras usia perjabun si bertambah. E maka ertambah-tambahlah pasu-pasu Tuhan man bana, ertambah-tambah hikmat kepentaren si rehna i bas Kam nari nandangi ia. Ertambah-tambahna e me kedewasan kiniteken, ertambah-tambahna ia mereken dirina guna jadi berkat ras pelayanen si terbaik i bas tengah-tengah gereja Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami, kegeluhen ngawan ni perpulungen ras anak-anak, subuk Permata kami bage pe KAKR. Kam Tuhan si masu-masu kami kerinana. Erbage-bage keberadaan kegeluhen kami lit sangana sukacita, lit ka sangana i bas perbeben. E maka Kam Tuhan si masu-masu i bas kerina dampar kegeluhen kami. Kam Tuhan si mereken hikmat kepentaren man kami i bas setiap dampar kegeluhen kami. Kam Tuhan e me si ngajari kami i bas kami ngaloken erbage-bage sukacita ku tengah-tengah kegeluhen kami. Kam Tuhan si tetap ngajari kami, gelah kami banci e me megegeh i bas menghadapi ras ndalani perbeben kegeluhen kami. Pasu-pasundu jabu kami, usaha pendahin kami, kesehaten kami, jabu kami, lingkungen rumah kami, ras lingkungen pendahin kami, ras usaha kami, pasu-pasu kerina Tuhan. Bage pe anak-anak Permata kami, subuk si kuliah denga, pasu-pasundu Tuhan, gelah tutus ia i bas pendidikenna, sehingga ia banci berhasil menjadi e me kalak Kristen si cukup diperhitungken i tengah-tengah bangsa kami enda. Pasu-pasundu Permata kami si enggo erdahin, gelah ia pe banci erdahin alu melayani sepenuh hati Tuhan, sehingga melalui ia e me ndahiken pendahinna enda, maka Tuhan terus mereken berkat untuk ia semakin menanjak karirna. Permata kami si enggo ka seh waktuna guna ipejumpaken Tuhan i bas teman geluhna. Tuhan, Kam si masu-masu gelahna banci lampas petudu Tuhan, pejumpaken Tuhan sehingga ia kin pe banci Bapa jumpa ras teman geluhna guna banci reh gegehna ia guna ndahiken dahin Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna pe Bapa. Anak-anak kami pe kerina KAKR pasu-pasundu Tuhan, gelah sehat mejuah-juah i bas pertumbuhen perkembangenna, janah pakeken orang tua gelah banci jadi teladan firman Tuhan si terbaik man bana kerina. Pasu-pasundu pendidikenna, bage pe pasu-pasundu i bas kerina pergaulenna pe. Ertoto kami serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, emeritus kami, bage pe pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KAKR, tim multimedia kami, organis ras song leader, tim inventaris, tim verifikasi, ras koster kami. Tuhan, kerina e me anak-anakNdu si enggo mereken dirina guna melayani tengah-tengah gereja Tuhan. Pasu-pasundu gelah ia pe tetap penuh semangat sukacita ndahiken dahin Tuhan. Pasu-pasundu Bapa gelahna ia kin pe tetap bertanggung jawab i bas Kam mempercayaken ia guna ndahiken dahin e. Pasu-pasundu pelayanen si sehkenna gelahna bagi perpulungen Pilipi kerina pelayanen si enggo isehkenna Tuhan. Bage pe pasu-pasundu Bapa, e me jabuna, usaha pendahinna, rikut pe Bapa anak jabuna kerina pasu-pasundu ras lingkungen ingan ia tading ras berusaha. Kam Tuhan si njayam ia kerinana. Bage pe ertoto kami masyarakat sekitar gereja ras bangsa ras negara kami. Kam Tuhan e me si masu-masu kerina, gelahna kerina masyarakat si lit i bas sekitar kami enda. Ia pe Tuhan aminna beda agama kami, tapi semakin bertambah kinitekenna erdewasana man Tuhan, sehingga e me si lit i bas ukurna e me kekelengen Bapa. Keleng ate, toleransi beragama yang terbaik, e me persembahan si terbaik untuk Kam i bas pengertinna. Bage pe Bapa, pasu-pasundu gelah sejahtera ia kerina, sehingga adi sejahtera ia tentu la lit sura-surana si la mehuli nandangi gerejandu ras perpulungenndu kerina. Bage pe Bapa bahan gelahna kerina masyarakat sekitar gerejaNdu enda jadi keluarga, jadi sangkep nggeluh ras kerina e me perpulungenNdu i bas tengah-tengah gereja enda. Seh maka alu bage kehadiren gereja tuhu-tuhu banci mereken dampak si terbaik man bana Bapa. E maka ertoto kami, pemerintahen kami gelah tetap ipimpin Tuhan, bereken Tuhan hikmat kepentaren man bana, gelahna ia pe Bapa banci memimpin bangsa si rulo enda alu mehuli, walau pe erbage-bage tantangen ihadapina, termasuk kin pe keadaan-keadaan si tuhu-tuhu reh alu erbage-bage si di luar daripada programna, bencana-bencana si terjadi, Tuhan. Kam Bapa si masu-masu gelah mengasup ia guna e me ngaturkenca kerinana alu mehuli. Kekelengen kami si kenai bencana pe pasu-pasuNdu, gelah megegeh ia Bapa alu keleng ate si isehken kami ras-ras kerina nandangi ia. Ertoto kami e me nandangi kerina kekelengenNdu si ngelai i bas kebaktin Minggu wari enda, 4 Desember 2022. Tuhan si masu-masu pelayanen si isehken, pelayanen si enggo isikapken Bapa, gelahna alu bage pelayanen enda pe jadi pelayanan persembahan si terbaik untuk kemulian Tuhan. I bas kekurangen si ibahan kami, ola kal e merbahan ceceda ukurNdu Bapa. Tapi ajarindu kami, Tuhan, gelah terus kami e me erbahan lebih baik lagi untuk kemuliaan gelar Tuhan, janah kami kin pe banci terus erlajar i bas kesempaten waktu si ibereken Tuhan man kami. Gelah alu bage, Bapa, maka persembahan i bas kebaktin kami enda si lakoken kami, Tuhan, ibadah kami enda jadi kemuliaan untuk Tuhan saja. Bujur Tuhan, i bas lias ras perkuah ateNdu, terpuji termulia Kam Bapa. Endam Tuhan toto ras pengarapen kami endesken kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen ras kita tedis. Seh kita i bas perpadanen man Dibata. Tuhan pedas mereh uga dage ninta. Ateku tetap nggeluh i bas Kam, Tuhan, janah tetap setia i bas nimai kerehenNdu. Tuhan e me terang kegeluhen, Ia me Raja dame janah ulu pengarapen. Pengarapenku man baNdu ngenca, Tuhan, janah kupersembahken geluhku guna jadi dame ras terang man doni enda, dingen nggeluhken kegeluhenku i bas kebujurenNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 350 ayat 1 ras 2. Kelengi kebenaren, kedaulah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, pake pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng kam i bas nimai kerehen penampat. Nggeluhlah tetap i bas kebujuren Dibata, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Senang siakap nggeluh dem pengarapen. Dibata ngkawali kam, janah mereken ketenangen man bandu. Amin. Terpuji Tuhan, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli. Bujur man Pendeta Nur Eli si enggo menabur firman, bujur man Pertua Diaken Sektor Efesus, song leader, organis ras tim multimedia i bas pelayanenta i bas wari enda. Lanai kam ipetandaken kami, Pandita, sebab kam enggo pernah ku jenda. E maka kebaktinta i bas wari Minggu tanggal 11 Desember 2022 enda ilayani Pendeta Asnila Beru Tarigan, bage pe Pertua Diaken Sektor Pilipi, Efesus ras Tesalonika. Jemaat si hadir i gereja i bas Minggu tanggal 11, e me jemaat Sektor Pilipi, Sektor Efesus, ras Sektor Tesalonika. Senina ras turang, tetap siikuti protokol kesehatan, tetap kita hati-hati. Bagenda me kebaktinta i bas wari enda, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras Shalom.